والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الحديث الرابع والعشرون حديث yang ke-24 ala Allahi wa fadluhu ala ibadih, nikmat-nikmat Allah dan anugerahnya Allah terhadap hamba-hambanya. Hadis ini membicarakan tentang nikmat Allah subhanahu wa ta'ala terbagi kepada dua bahagian, nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Huwa alladhi asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Dialah Allah yang telah melimpahkan nikmatnya kepada kamu, baik itu nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Nikmat yang zahir adalah nikmat yang dapat dilihat oleh mata, dapat didengar oleh telinga, dapat dirasa oleh lidah, dapat dikesan oleh tubuh badan. Seperti nikmat sehat, seperti nikmat pendengaran dan penglihatan, nikmat makanan, nikmat minuman, nikmat rumah, nikmat transport, nikmat tempat. Segala itu adalah bahagian daripada nikmat-nikmat yang zahir. Nikmat orang mendapatkan zuriyah, mendapatkan pekerjaan, mendapatkan rezeki, itu semua daripada nikmat-nikmat yang zahir. Ada nikmat yang batin, ilmu, ma'rifah, khusyuk, akhlak, itu adalah nikmat-nikmat yang batin. Inna Allaha qassama bainakum arzaqakum kama qassama bainakum akhlaqakum. Allah itu mengagihkan kepada kamu rezeki-rezeki kamu, dan Allah mengagihkan kepada kamu akhlak-akhlak kamu. Akhlak bahagian daripada nikmat. Khusyuk itu nikmat. Tawadhu itu nikmat. Husnudzan itu nikmat. Ikhlas itu nikmat. Fahimtum? Ada macam-macamnya nikmat. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala banyak mengulang-ulang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ini mencabar Allah, apalagi nikmat yang kamu dustakan ini. Ingin memberitahukan kepada manusia dan jin terlalu banyak nikmat diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sejauh mana manusia dan jin ini bersyukur kepada Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, maka kamu tiada mampu untuk menghitungnya. Dan nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita adalah nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Oleh sebab itu, tidak ada tajalli ismillahil mun'im, tidak ada penampakan pada nama Allah yang maha memberi nikmat lebih besar daripada penampakan nama tersebut dengan nikmat diutusnya Nabi Muhammad SAW. Nikmat yang paling besar ditunjukkan oleh Allah atas nama Allah yang maha memberi nikmat adalah nikmat diutusnya Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu Allah menamakan Nabi Muhammad dalam Al-Quran sebagai nikmat juga. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Berpeganglah kamu kepada tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Ingatilah nikmat Allah kepada kamu yang kamu dahulu bermusuh-musuh, sehingga kamu dengan nikmat Allah bersaudara. Apakah nikmat itu? Dia adalah Nabi Muhammad SAW. Dan setiap nikmat yang kita ada, yang kita rasa, baik itu nikmat zahir dan nikmat batin, semua adalah keberkatan daripada nikmat Allah kepada kita, yaitu nikmat Nabi Muhammad SAW.
Kita dapat ilmu, ilmu itu nikmat, tapi sebabnya ilmu adalah Nabi Muhammad. Kita tahu apa itu ikhlas, apa itu jujur, apa itu amanah, dan kita bersikap jujur amanah. Yang mengajarkan kita jujur amanah adalah Nabi Muhammad SAW. Maka dengan demikian segala nikmat yang kita ada bahagian daripada cabang nikmat diutusnya Nabi Muhammad SAW. Nah, An Abi Dzar radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih. Hadis ini diriwayatkan daripada Abu Dzar, dan Abu Dzar meriwayatkan daripada Nabi, Nabi meriwayatkan daripada Allah. Hadis yang disandarkan oleh Nabi kepada Allah namanya hadis qudsi. Apakah hadis qudsi? Hadis qudsi adalah hadis yang disandarkan oleh Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya disandarkan kepada Allah? Yakni Nabi mengatakan qala Allah taala. Apa bedanya dengan Al-Qur'anul Karim? Apa bedanya dengan hadis nabawi biasa? Perbezaannya adalah kalau dengan Al-Qur'anul Karim, lafaz dan maknanya dari Allah. Itu Quran. Kalau hadis qudsi, lafaz dan maknanya daripada Nabi hanya disandarkan kepada Allah. Yang kedua perbezaannya, kalau Quran boleh dibaca dalam salat. Hadis qudsi walaupun bahagian daripada firman-Nya Allah, tapi tak boleh dibaca dalam salat. Tak boleh orang salat baca Fatihah, alhamdulillah rabbil alamin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Dzar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-Rabbih subhanahu wa ta'ala inni haramtu dhulma ala nafsi. Tak boleh. Ini kan firman Allah, ya, tapi bukan Quran. Faham dong? Yang ketiga perbezaannya, firman Allah ada i'jaz pada lafaznya, mukjizah pada lafaznya. Quran itu mukjizah pada lafaz dan makna. Adapun hadis qudsi tidak seperti Al-Qur'anul Karim. Ada perbedaan hadis qudsi dengan Al-Qur'anul Karim. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dzar Al-Ghifari daripada Bani Ghifar, satu kabilah di kawasan kota Mekah, yang wilayah itu menjadi laluan kepada kaum musyrikin kalau berniaga lalu di kawasan Bani Ghifar, kawasannya Abu Dzar. Jadi dahulu kalau mereka berniaga akan lalu laluan-laluan yang route yang dilalui itu sangat famous melalui kawasan wilayah Abu Dzar. Satu hari Abu Dzar datang ke Mekah ingin mencari tahu tentang Rasulullah. Akhirnya dijumpai oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Saya sudah ceritakan kan, bukan Abu Dzar sudah. Nah, khalas, tak perlu ulang balik. An Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih. Qal, Allah berfirman, ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Merujuk kepada semua hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala, semua makhluknya Allah, baik itu jin atau manusia. Merujuk kepada makhluk Allah yang mukallaf. Makhluk Allah terbagi kepada makhluk yang mukallaf dan makhluk yang tidak mukallaf. Dan makhluk mukallaf terbagi kepada dua bahagian. Apa artinya mukallaf? Mukallaf artinya yang mendapatkan arahan
dan perintah dari Allah untuk melakukan apa yang diperintahkan dan apa yang dilarang untuk ditinggalkan. Makhluk mukallaf adalah makhluk yang diberi akal dan juga diberikan hawa nafsu. Itu mukallaf. Dalam hal ini, makhluk mukallaf ini adalah jin dan manusia. Akal ada, hawa nafsu pun ada. Malaikat adalah makhluk mukallaf, tapi tidak seperti jin dan manusia daripada aspek hawa nafsunya. Maka mereka adalah special makhluk Allah yang hanya mendapatkan perintah sahaja untuk melakukan, dan tak ada kecenderungan daripada mereka untuk melanggar perintahnya Allah Subhanahu wa taala sebab tak ada hawa nafsu. Manusia ada hawa nafsu yang kadang-kadang menjadi halangan untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah atau melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Ada makhluk yang tidak mukallaf seperti binatang, tak ada akal fikiran. Faham? Angin, tumbuh-tumbuhan, makhluk Allah tapi tidak mukallaf. Jadi bila disebut makhluk mukallaf merujuk kepada makhluk yang diberi akal dan juga diberi hawa nafsu, yaitu jin dan juga manusia. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, ini tanpa mengira latar belakang agama, semua panggil. Ya ibadi, inni haramtu dzulma ala nafsi. Sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman atas diriku. Wa ja'altuhu bainakum muharraman, maka aku jadikan di antara kamu haram juga bersifat zalim. Fala tadzalamu, maka kamu janganlah saling menzalimi. Allah Subhanahu wa taala maha suci daripada sifat zalim. Mustahil Allah punya sifat zalim. Di antara sifat-sifat wajibnya Allah adalah adil, dan sifat-sifat mustahil bagi Allah adalah zalim. Paham tak? Manusia wajib berlaku adil, tapi tidak mustahil manusia berlaku zalim. Kezaliman itu dilarang kepada manusia, tapi tidak mustahil untuk manusia berbuat zalim. Allah itu sifat wajibnya adalah adil. Mustahil bagi Allah untuk berlaku zalim. Artinya tidak wujud sifat zalim itu pada Allah. Berbeza dengan manusia, berbeza dengan jin. Ifrit itu jin, iblis itu jin, tapi dia berlaku zalim. Ya kan? Manusia itu ada yang berbuat baik, ada yang berbuat tidak baik. Yang berbuat tidak baik, dia berbuat zalim. Maka manusia diharamkan berbuat zalim, walaupun tidak mustahil melakukan kezaliman. Namun bagi Allah Subhanahu wa taala, katanya saya mengharamkan diri saya untuk berbuat zalim, padahal sifat zalim itu mustahil bagi Allah. Apa maksudnya Allah di sini mengatakan saya haramkan sifat zalim pada diri saya? Sementara sifat zalim itu mustahil bagi Allah, memang tidak wujud pun. Kalau Allah mengharamkan sifat zalim, bermakna sifat zalim itu ada kepada Allah, hanya diharamkan. Adakah begitu? Tidak. Allah tidak punya sifat zalim, mustahil sifat zalim, tidak wujud sifat zalim bagi Allah. Tapi maksudnya di sini adalah at-tashbih, ingin menyerupakan dengan manusia yang terdedah kepada perbuatan zalim, bahwasanya Allah menghalang untuk berbuat zalim, maka kamu jangan berbuat zalim. Tirulah Allah yang tidak berbuat zalim, maka kamu jangan berbuat zalim.
Teladanilah Allah yang maha sempurna, yang maha suci, tidak pernah zalim kepada sesiapapun daripada makhluknya. Kamu jangan berbuat zalim kepada sesiapapun. Itu namanya at-tashbih, menyerupakan dengan makhluk. Supaya untuk menjadi tarikan kepada makhluk ini menyerupai kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti Allah itu Karim, maha pemurah, maka hendaklah kamu meniru Allah untuk pemurah. Allah itu Al-Afu, maha memaafkan, maka tirulah Allah dalam memaafkan. Ya kan? Allah itu maha mengasihi, tirulah Allah dengan kamu mengasihi. Allah itu tidak zalim, tirulah Allah, jangan kamu berlaku zalim. Apa itu zalim? Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Az-zulmu wad'u syai'i fi ghairi mahallih. Kezaliman itu adalah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Faham dong? Orang bersedekah, tapi sedekahnya untuk hal yang mungkar, bukan sedekah namanya. Saya bersedekah untuk apa? Untuk pesta mungkar, bukan sedekah itu. Ayo saya bagi sumbangan lah, ya, tapi meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Faham dong? Orang membantu orang lain. Orang datang minta-minta kepada berikan kepada saya bantuan. Untuk apa bantuannya? Untuk beli dadah. Kita bantu. Ini meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Dia bantu tapi untuk hal yang mungkar. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Saya nak sholat zuhur. Bila? Selepas azan isya. Ayo saya sholat. Ya, tapi bukan pada tempatnya. Fahimtum? Walihada dalam Al-Quranul Karim, fala tadlimu fihinna anfusakum. Kamu jangan berlaku zalim pada masa-masa yang haram, yakni bulan-bulan yang haram. Jangan kamu berlaku zalim kepada dirimu sendiri. Zalamta ma illa li nafsika ya fata, zalamta wa zulmun nafsi min aqbahil wasfi. Naam. Inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Wahai hambaku, sungguhnya aku mengharamkan kezaliman atas diriku dan aku jadikan kezaliman itu haram di antara kamu, maka janganlah kamu saling menzalimi. Adz-dzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Sifat zalim itu akan menanggung resiko kezaliman, kegelapan nanti di hari kiamat. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, pertama yang akan dihisab nanti kepada manusia adalah al-huquq, hak-hak. Apa yang menjadi hak orang bila tak tertunai, maka itu akan dikatakan perbuatan zalim yang akan dituntut oleh Allah kepada orang yang berbuat zalim. Sehingga kalau ada binatang yang zalim kepada binatang yang lain, di dalam hadis dinyatakan kalau ada kambing atau binatang yang bertanduk menghentam binatang yang lain dengan tanduknya, nanti di hari kiamat binatang yang ditanduk dizalimi oleh binatang yang menanduk, diambil haknya nanti di akhirat, dihentam juga. Itu pada binatang, apatah lagi kepada manusia. Kambing itu akan dihisab oleh Allah SWT. Kita tengok itu kan kalangan orang kambing dengan kambing bergaduh itu kan. Kambing yang zalim kepada kambing yang lain, dia akan dihisab. Nah, walihada kita dilarang untuk berbuat zalim. Kezaliman kita kepada orang boleh menghakis pahala ibadah yang kita lakukan. Kezaliman kita kepada orang lain
boleh menghakis ibadah pahala ibadah yang kita lakukan. Kita ibadah, kita bersedekah, kita sholat, kita baca Quran, kita berzikir, kita i'tikaf, kita puasa, kita pergi haji, so kita dapat pahala itu semua. Tapi kita maki orang, kita mengumpat orang, kita buka aib orang, kita ambil duit orang, kita curi harta orang, kita nodai kehormatan orang, maka orang yang dimaki, yang dicaci, yang diumpat, yang diburukkan semua, yang diambil haknya, dicuri duitnya, ini orang-orang zalim. Apa orang-orang yang dizalimi? Maka pahala puasa, salat, zikir, Quran tadi diambil semua, dibagi kepada orang-orang dizalimi tadi itu. Sampailah habis kita punya amal pahala. Karena perbuatan zalimnya kepada orang sangat ramai, sangat banyak. Habis pahala sementara kezaliman belum habis kepada orang lain. Dosa orang yang dizalimi diambil, diberikan kepada orang yang zalim tadi. Sehingga orang yang dizalimi tak punya dosa karena diberikan kepada orang yang zalim. Inilah orang yang kata Nabi, orang yang bankrupt di hari kiamat. Datang dengan pahala salat, puasa, zakat, tapi dia maki orang, ambil duit orang, caci orang. Oleh sebab itu, pereloklah hubungan sesama kita antara manusia. Lebih diberi perhatian berbandingkan apa yang menjadi hubungan kita dengan Allah secara direct langsung. Kita baca Quran, baik. Kita zikir, baik. Itu antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita silap, Allah maafkan. Tapi kalau kita salah dengan manusia, belum tentu orang itu akan maafkan kepada kita. Di hari kiamat nanti tak ada orang yang kata maaf. Yang ada tuntut menuntut satu dengan yang lain. Walihada dikatakan dosa kita dengan Allah mabniyatun alal musamahah. Salah kita dengan Allah itu dasarnya adalah mudah mendapatkan maaf. Adapun kesalahan antara manusia mabniyatun alal musyahah, tuntut menuntut. Di akhirat nanti orang kedekut untuk memaafkan orang lain sebab mereka perlu pahala. Orang yang bersalah di dunia maki ke, mengumpat ke, nanti di akhirat dia beritahu kepada orang yang dimaki, minta maaf, janganlah kamu tuntut saya minta maaf hari ini kalau pernah mengumpat kamu. Kata dia umpat, masih tak ada. Aku perlu pahala hari ini. Nah, minta maaf di dunia. Di akhirat tak ada. Fahamtum? Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Orang yang berlaku zalim itu adalah akan membawa akibatnya az-zulumat, kegelapan-kegelapan di hari kiamat nanti, wal iyadu billah. Nah. Yang kedua, ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Wahai hambaku, semua kamu berada dalam keadaan sesat atau lalai, ghafil, cuai, illa man hadaituhu, kecuali orang yang aku beri hidayah, maka mintalah hidayah kepada aku beri kepada kamu hidayah. Yang kedua adalah Allah berfirman tentang hidayah. Didahulukan larangan untuk berbuat zalim karena orang itu ramai yang tak peduli atau yang lalai atau yang cuai dengan perbuatan zalim ini sehingga tak merasa berlaku zalim bila melakukan kejahatan dan juga kezaliman kepada orang lain. Maka diletakkan nomor 1, kamu jangan berbuat zalim. Padahal hidayah penting, nikmat yang lain penting, tapi pertama jangan berbuat zalim. Karena orang banyak tak ambil cakna dengan perbuatan zalim ini. Mengumpat orang, maki orang.
Berbicara yang nikmat yang kedua adalah kullukum dhallun illa man hadaituhu. Semua kamu dalam keadaan sesat atau lalai. Illa man hadaituhu, kecuali orang yang aku beri hidayah. Yani hadis ini ada menceritakan bahwasanya manusia ini mudah untuk lalai. Dan bila orang itu lalai, dia akan mengabaikan perintah-perintahnya Allah atau larangan-larangannya Allah karena lalai dan cuai. Maka untuk terselamat daripada penyakit lalai yang dengannya seseorang boleh melakukan dosa karena lalai, maka Allah berfirman, illa man hadaituhu, kecuali orang yang aku beri hidayah, dia tak lalai. Kecuali orang yang aku beri hidayah, maka dia tak cuai. Kecuali orang yang aku beri hidayah, maka tak tergelincir melakukan dosa. Tapi hidayah itu aku punya, yakni Allah. Hidayah itu datang daripada aku, bukan kamu. Maka untuk kamu terselamat daripada lalai dan cuai serta dosa, mintalah hidayah kepada aku, karena aku yang punya. Fastahduni ahdikum, minta kamu hidayah kepada aku beri hidayah. Dengan demikian, dalam hadis ini diberitahukan adalah yang maha memberi hidayah adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Saya mendapatkan hidayah daripada Ustadz Fulan, daripada Syekh Fulan, daripada Tuk Guru Fulan. Ya, kadang-kadang orang mendapatkan hidayah daripada si Fulan atau daripada membaca buku atau kitab. Tapi yang menggerakkan hati dia untuk menerima hidayah adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Abu Jahal mendengar sabda Nabi. Sayyidina Umar mendengar sabda Nabi. Abu Jahal tengok Nabi. Sayyidina Umar tengok Nabi. Tapi hidayah sampai kepada Sayyidina Umar. Siapa yang gerakkan hatinya untuk menerima hidayah? Allah subhanahu wa ta'ala. Ada orang baca Quran, tapi dia tetap berbuat maksiat. Ada orang baca Quran, dia insaf dan bertaubat. Siapa yang menggerakkan hati orang untuk bertaubat dan memberi hidayah? Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Walihada dikatakan, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Kamu tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang kau kasihi. Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Oleh sebab itu, salah satu nama Allah dalam Asmaul Husna namanya Al-Hadi, yang maha memberi hidayah, yang maha memiliki hidayah. Segala hidayah bersumberkan daripada nama Allah yang maha memberi hidayah. Tak ada siapa yang boleh beri hidayah kepada orang lain kalau tidak dikehendaki oleh Allah. Jangan pula ada mengatakan, engkau jadi baik pasal aku tahu. Ada kawan dengan kawannya, sudah dipengaruhi, jom kita masuk madrasah, jom kita belajar. Awalnya kawannya tak nak. Lama-lama dia nak masuk ke madrasah. Lepas itu ada masalah kawan itu dengan kawannya. Ingat, aku yang menjadi sebab kau dapat hidayah masuk ke madrasah. Anda sebab. Yang memberi hidayah adalah Allah. Oleh sebab itu, kita setiap hari meminta hidayah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam Al-Quran kita membaca Al-Fatihah, ihdinas suratal. Kita dalam qunut pada salat subuh, Allahumma hdina fiman. Kita dalam doa di antara dua sujud, Rabbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini. So, berapa kali kita minta hidayah kepada Allah subhanahu wa ta'ala setiap saat. Kalau setiap hari kita minta hidayah kepada Allah, lalu kita punya perbuatan tak mendapatkan hidayah, yang kita minta itu apa? Takkan kita hari-hari minta hidayah kepada Allah, masih kita tak mendapatkan hidayah daripada sikap kita sesama kita? Masih suka menyakiti orang, masih suka maki orang, masih juga merendahkan orang. Yang kita mintakan hidayah. Hidayah itu kan hal-hal yang memberi petunjuk yang baik kepada kita dan melarang untuk kita melakukan yang tak baik. Kalau kita minta hidayah tapi perbuatan kita masih tak berhidayah, macam mana?
Perlu kita ada muhasabah. Setiap hari kita minta hidayah, mestilah dilihat tanda kabul permintaan kita pada akhlak dan sikap kita sesama kita. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Wahai hambaku, semua kamu dalam keadaan lapar, melainkan orang yang aku beri kepadanya makan. Mintalah makan pada aku beri makan kepada kamu. Merujuk kepada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Merujuk bahwasanya rezeki itu datangnya daripada yang maha memberi rezeki, bukan datang daripada majikan yang memberi gaji. Tapi yang beri gaji kita majikan. Ya, asbab sama tadi dengan hidayah tadi itu. Majikan itu sebab. Tanah itu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan boleh dimakan buah-buahannya adalah sebab. Hakikat yang menjadikan biji itu boleh tumbuh, boleh berbuah, buah-buahan, boleh diambil, boleh dimasak, itu semua yang menjadikan semuanya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlata syita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum. Sembahlah Allah Tuhan Ka'bah ini yang memberi makan kepada kamu daripada kamu lapar. Lihada nikmat rezeki ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, yang yang masak itu mungkin fulan atau fulan. Yang menanam tu fulan atau fulan. Yang beli beras tu fulan dan fulan. Asbab semuanya. Yang menjadikan makanan itu adalah Allah. Ada orang kadang-kadang dia makan tapi tak kenyang. Ada kadang-kadang orang minum dia tak hilang haus. Yang menciptakan lapar itu Allah, yang menyediakan makanan itu Allah, yang menciptakan kenyang pun juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Fastat'imuni ut'imkum. Oleh sebab itu kalau kita makan diperintahkan untuk menjaga adab makan. Kalau kita makan apa doanya? Allahumma fima razaqtana. Ya Allah berkati berkat kepada kami akan rezeki yang Engkau beri kepada kami. Yang masak mungkin mak kita. Yang masak mungkin chef. Atau yang masak mungkin tafulan. Fima razaqtana, Engkau yang beri rezeki kepada kami. Paham dong? Ketika makan itu ingat kepada Allah yang memberi rezeki. Selesai dari makan kita baca apa? Alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala. Segala puji bagi-Mu ya Allah yang memberi aku makan, memberi aku rezeki tanpa daya upaya dan usaha daripada aku. Mungkin dia pergi punya kerja, yang bekerja dia mendapatkan gaji dia, mungkin yang menanam punya pertanian, punya kebun padi pun dia. Tapi dia kata ini bukan daripada aku, daripada Engkau semua. Engkau beri makan, Engkau beri rezeki. Nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini menyikapi akan nikmat makanan yang diberikan oleh Allah. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Walihada jangan kita lupa adab-adab makan ini supaya kita perhatikan. Nah, ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Wahai hambaku, semua kamu bertelanjang kecuali orang aku beri pakaian. Mintalah pakaian pada aku beri pakaian kepada kamu. Memberitahukan akan nikmat pakaian yang kita pakai. Dan diberitahukan tujuan daripada kita memakai pakaian. Apa tujuan kita memakai pakaian? Ketika Allah menurunkan pakaian, khudhu zinatakum inda kulli
masjidin. Ambillah perhiasan kamu, ini pakaian untuk menutup aurat kamu ketika kamu pergi ke masjid untuk salat. Disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala pakaian itu dibuat daripada bulu-bulu binatang, sehingga manusia dapat memakai pakaian dengan berbagai macam pakaian yang dibuat semuanya daripada ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Jadi ketika memakai pakaian ingat kepada Allah yang memberi nikmat pakaian. Walihada kalau kita memakai pakaian kita diperintahkan untuk membaca doa alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi sawati wa atajammalu fi hayati, atau alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala. Ya Allah, segala puji bagi Engkau yang telah memberikan kepada aku pakaian ini. Tujuannya apa? Ma uwari bihi sawati, untuk saya menutup aurat saya. Wa atajammalu fi hayati, untuk saya berhias dalam kehidupan saya. Jadi kita memakai pakaian ini ada adabnya, ada sunnahnya, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau tidak ada pakaian nih, kita semua bertelanjang. La haula wala quwwata illa billah. Kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni uksikum atau aksikum. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hambaku, kamu ini banyak melakukan dosa siang dan juga malam, sementara saya yang mengampuni semua dosa. Mintalah ampun pada saya berikan ampun kepada kamu. Kata-kata mengingatkan bahwasanya kita tidak boleh terlepas daripada dosa, baik pada waktu pagi atau siang dan juga malam. Dan kita tidak boleh mengabaikan dosa, karena dosa yang dilakukan dicatat. Oleh sebab itu, hendaklah kita meminta ampun. Hendaklah kita berusaha agar supaya dosa kita itu dihapuskan, diampunkan. Dan hanya Allah yang mengampunkan dosa. Kita tak boleh mengatakan dosa yang kita lakukan, hai dosa, pergilah kamu, hapuslah diri kamu sendiri. Boleh nggak cakap macam itu? Tak boleh. Yang mencatat dosa itu Allah. Yang maha memberikan ampun juga adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu dalam hadis, Allah itu membuka pintu taubatnya di waktu siang untuk orang yang berdosa di waktu malam bertaubat di waktu siang. Dan Allah itu membuka pintu taubatnya di waktu malam agar supaya orang bertaubat di waktu malam atas dosanya yang dilakukan di waktu siang. 24 jam pintu taubat itu dibuka untuk kita bertaubat setiap hari. Oleh sebab itu kita diperintahkan beristighfar di waktu siang dan kita bertaubat beristighfar juga di waktu malam. Mungkin saja dalam satu hari itu kalau kita berada di waktu malam, baik itu dengan ibadah dan taat seseorang, dan tak akan kurang kemuliaan Allah itu dengan maksiatnya seseorang. Makanya dalam hadis ini akan disebutkan nanti bagaimana kalau semua makhluk ini, semuanya daripada zaman Nabi Adam sampai akhir zaman, semua imannya seperti para anbiya, ketakwaannya semua seperti para nabi, semua beriman, jinnya, manusianya, sama sekali tak ada orang yang kufur kepada Allah. Dan iman mereka on the top iman. Adakah Allah bertambah kemuliaannya? Tidak. Sebaliknya, kalau satu dunia ini, semua sampai akhir zaman, makhluknya makhluk paling teruk, paling jahat, paling kejam, adakah kedudukan Allah itu akan berkurang karena makhluk semua jadi kejam? Tidak juga. Dengan demikian hadis ini berbicara bahwasanya apa yang dilakukan oleh manusia daripada kebaikan atau keburukan tidak memudaratkan sama sekali kepada Allah atau memberi manfaat kepada Allah, tetapi memudaratkan kepada diri sendiri dan juga memberi manfaat kepada diri sendiri. Man amila salihan falinafsih wa man asaa fa'alaiha. Siapa orang berbuat baik, dia dapat pahala, dia dapat untung. Berbuat jahat, dia juga yang akan tanggung. Melihat di sini katanya, ya ibadi, lau anna awwalakum wa akhirakum, kalau semua kamu itu yang dari makhluk yang terdahulu sampai makhluk yang terakhir,
Wa insakum wa jinnakum, kalangan manusia ataupun jin, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, semua makhluk itu daripada jin dan manusia berada dalam hati orang yang paling bertakwa. Semuanya on the top dalam ketakwaan. Ma zada dzalika fi mulki syai'an, tidak akan bertambah pada kerajaanku sedikit pun. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, kalau semua hamba, wahai hambaku, kalau semua kamu yang terdahulu dan yang akan datang, jin, manusia dan juga jin, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, semua berada dalam hati yang paling kejam. Ma naqasa dzalika min mulki syai'an, tidak kurang pun juga daripada kerajaan aku. Ini Allah tak perlu kepada ibadahnya hamba, dan perbuatan maksiat hamba tidak memudaratkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayam dong. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid. Wahai hambaku, kalau semua makhluk yang di antara kamu yang terdahulu dan yang akan datang sampai makhluk terakhir, baik itu manusia ataupun jin, qamu berada berdiri fi sa'idin wahid, di satu padang, fasa'aluni, dan masing-masing meminta kepada aku. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatah, saya beri setiap manusia yang meminta kepada saya. Ma naqasa dzalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhilal bahra, tak akan kurang daripada kekayaan saya, melainkan seperti kurangnya air lautan bila dimasuki sepucuk jarum. Lautan, tahu lautan Atlantik? Besarnya kan? Oke lah, tak payah pergi Atlantik. Lautan Prediction, tahu Prediction? Atau Kelang. Kita pergi sana. Tahu Murib, pengen pergi Murib? Ambil jarum. Lepas itu masukkan dalam air laut, angkat balik. Coba tengok air lautan, kurang kah? Tak kurang. Macam tu kekayaannya Allah. Kalau semua makhluk ini, semua makhluk minta kepada Allah, dan masing-masing diberi. Yang satu minta kepada Allah, ya Allah saya minta untuk memiliki dunia 1/4 bumi. Satu lagi mengatakan, ya Allah aku minta 1/3 bumi kekayaan. Satu lagi minta, ya Allah aku minta 1/2 daripada bumi ini kekayaan milik aku. Satu lagi mengatakan, ya Allah aku minta kekayaan sebanyak bumi. Satu lagi mengatakan, ya Allah aku mahu kekayaan seluas bumi dan langit. Semua dikasih oleh Allah, tak kurang daripada kekayaannya Allah. Tak kurang daripada kekayaannya. Jadi janganlah berpikir tentang Allah macam bank. Bank, kalau semua orang datang minta kepada bank, habis. Dan bank tak boleh produce emas. Oleh sebab itu kadang-kadang nampak bank yang bankrupt. Kan dia simpan duit, ya dia boleh bankrupt, dia bukan Tuhan. Dia bukan kekayaan, bukan seperti kekayaannya Allah Subhanahu wa taala. Nampak kita bank pun cari customer, rayu customer, dia perlu duitnya customer tu. Allah tak perlu. Allah Maha Kaya, tak kurang daripada kekayaannya Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini berbicara bahwasanya kita perlu sentiasa minta kepada Allah. Dan jangan menganggap remeh kepada permintaan kita kepada Allah. Minta apa saja, sampai dikatakan sallallahu walau milha ta'amikum. Mintalah kepada Allah hatta garam untuk masakan kamu. Apa-apa minta kepada Allah. Ya Allah, ingatan saya ini lemah, saya kurang kuat dalam menghafal, beri kekuatan kepada hafal saya ini supaya hafalnya kuat. Ya Allah, saya ini kurang fokus dalam halaqah, kadang-kadang pikir benda lain, bantu saya ya Allah supaya fokus dalam halaqah. Ya Allah, saya ini mulut saya ini gatal, kadang-kadang suka maki orang, beri petunjuk kepada saya supaya boleh kontrol mulut saya ini tak maki orang. Ya Allah, minta apa saja. Jangan mengadu kepada siapa dulu, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja kita punya problem. Ya Allah, saya ini terganggu dengan nafsu dan syahwat saya. Bantu saya untuk kawal nafsu saya ini, Allah, supaya tak melakukan benda yang salah. Minta kepada Allah. Faham?
Ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum. Wahai hambaku, semua amal kamu itu aku catat untuk kamu. Tsumma uwaffikum iyyaha. Kemudian saya balas. Amal di sini termasuk amal yang baik atau yang tidak. Jadi Allah dalam hal ini tidak zalim kepada hambanya karena membalas kepada hamba sesuai dengan perbuatannya. Orang akan komplain kepada Allah macam mana kalau nanti di akhirat dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hukuman api neraka contohnya. Ya Allah, kenapa engkau hukum aku dengan api neraka? Ini catatan amal kamu. Maki orang, ambil duit orang, ngumpat orang, curi duit orang, dia bunuh orang. Ini amal kamu semua. Takkan orang terima laporan daripada sekolah. Subjek nahu, fail. Fiqh, fail. Sirah, fail. Subjek semua ada 8 subjek, semuanya fail. Lepas itu saya mau juara 1. Saya mau diberi hadiah karena saya sukses dalam semua subjek. Orang sinting yang berbicara begitu itu. Sama juga di akhirat nanti. Di dunia tak buat taat, buat maksiat, macam-macam benda mungkar dia buat. Ya Allah, kenapa engkau hukum saya? Memang layak untuk dihukum. Faham dong? Tsumma wafikum iyyaha. Faman wajada khairan falyahmadillah. Siapa yang dapat daripada balasan itu baik, maka hendaklah dia memuji kepada Allah yang memberi taufik kepada dia untuk beramal, yang memberi hidayah kepada dia untuk berbuat taat. Dia bersyukur kepada Allah. Faman wajada ghair wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsa. Siapa yang dapat selain daripada itu, selain daripada yang baik, maka jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirinya sendiri. Man zara'a hasada, orang yang menanam pasti dia menuai. Orang tanam tembikai pasti dia menuai tembikai, tak mungkin menuai apple. Faham dong? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita nikmat dan Allah menganugerahkan kepada kita syukur kepada nikmat. Amin Allahumma amin.